Marasmadi hita saluhutna, ruas ni hurian ni tuhata nahi ano hina holongan. Namar pungudo hita sadarion di minggu patoluhon dung Trinitatis. Topik minggu ta sadarion ima pakobasion nagok holong. Si soada do pakobasioni jaladang maripola ngolosomian holong di bagasan. Molodung taulahon holongi, jalamian hita di bagasan holongi, boima hita atong gabe sitindangi, jala gabe pasu-pasu tudongan. Tarik gason malaho makobasi di bagasan holong ni tuhata, lausta somba matuhata, marende mahita, marlas ni roha hitaon. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, ianggo halak partigori mangoludo binahen ni parsi hohotna marhapor seaon. Alai anggo di halak parjahat dangadong hasonangan. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, selehon jala patubu ma dihami hapor seaon na sitong, tabay ma hapor seaon nami ganupari, asalam togu, lehon ma dihami holong ni roha na somar pangaci, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami mambahen lomo ni rohami. Saya oloi ma pangidoa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dengan bahasa
Tangion hamu mapatek ni debata ima patik pau paton dohot lapatanna. Patik pau paton. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu. Dina onom ari ma ulah hamu nasa siulaunmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutani halak pe, namangebati hutam. Aidina onom ari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Dia do lapatani odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata. Ikon badia do hata ni debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Paunduk be marohata tuadopane debata laho manopoti dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Saya asi maroham mida sandok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangelu hami. Amin. Tabegema baga-baga taringotu hasesaan ni dosata. Songonot do hata ni Tuhan Jahoba,
Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon ombun, jala songon ombun manorop aka dosam. Sai mulak maho tuau, ai audo si paluaho. Hasangapan ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion iman atar surat di Job bindu 38 ayat sada sahatro di ayat 10 sada. Job bindu 38 ayat sada sahatu ayat 10 sada tajahama mar soring-soring. Mangonai hata Jahoba tu si Job. Dungi Roma alus ni Jahoba tu si Job. Marhite sian haba-haba ni nama ua hohosi magotingmu songon bawa ai adong do naing sukunok kutuho asa honian mangajari au ise ulaning mambahen suhat-suhatna najolo, peak boton mudoi, manang ise ulaning pagistang hotang pamalok di atasna. Ujurap memuji-muji au akabitang sidongdong, jala marolop-olop sude anak ni debata, uju au menjadihon ombun bahen paheanmu, dohot haholomon bahen lilitna. Las hudokma, itap nioddo ho jadiro, jaladang jadi salpuanmu, ikon disondo sulon gusak-gusang ni aka galumbangmu. Ima sahatna. Martuama akan natu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin.
tindakon mahaporseo tai, songona hina tindakon ni dongata sahaporseaun di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit tohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pakuhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dun tanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana paima mulak sogo tu tanoon, makuhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia. Huria hatopani halak Kristen akan abadia. Dohot dia sesaan ni dosa, dohot dihatai namandok. Mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 20 Juni 2020 sada. Sada, goar ni Minggu. Goar ni Mingguta sadarion ima, Minggu patuluhon dung Trinitatis. Dohot tema Pakobasion nago holong. 2. PA online. Di hari Jumat 25 Juni 2020 sada, mulai pukul 10 WIB, sahat tunasidung, di Patupa Huriata do PA online secara gabungan. Khusus pada hari tersebut, PA online disatukan. Pinangido tu sude ruas ni Huriata, asaria madohoti acara PA online ini. Nats renungan dienet sian 2 Korin 8 ayat 7 115. Dohot topik parhaha maranggion di Bagasan Holong. Tulu. Ulang tahun HKBP Pondok Bambu. Puji Tuhan, di hari Kamis 24 Juni 2020 sada nanengro, Huriata HKBP Pondok Bambu gonokma marumur 40 tahun. Tadalas nirohata di Patupa Huriata do ibadah ucapan syukur atas ulang tahun HKBP Pondok Bambu na paupat pulaluhot tersebut. Laos di padomu ma tu PA online di hari Jumat 25 Juni 2020 sada, dimulai pukul 10 WIB, sahat tunasidung. Atong ria mahita madohoti acara ibadah syukur dohot PA online ini. Link Zoom akan dibagikan situa sektor masing-masing. 4. Ruas napida. Nunga pida ruas ni Huriata keluarga amang Andreas TH Pasaribu SE, Inang Meriana Renata Boru Pangaribuan SE, rap dohot 2 halak dak danak bawah, dohot sahalak dak danak boru. Ruas sektor 2 Wik Onom. Pida tu HKBP Sei Putih, Resort Medan 3 Sei Putih, Sumatera Utara. Alamat saunari Jalan Mistar nomor 46 Ayahanda Sei Putih Barat, Medan Petisah.
Tuhattama natotong madongani nasida diinganan nai baru. 5. Warta Dewan Koinonia. A. Ibadah sekolah minggu. Hari Minggu 27 Juni 2021, ibadah anak sekolah minggu di Patupa secara virtual dengan aplikasi Zoom. Laos disima di Patupa perpisahan horong. Hobartu horong nabe. Link akan dibagikan di WA Group ASM. B. PA Ina Gracia. Di hari Sabtu 26 Juni 2021, mulai pukul 10 siang di Patupa Huriatta do PA Ina Gracia melalui aplikasi Zoom. Pinangido tusude anggota Ina Gracia ni Huriatta Asaria Madohoti Acarai. Pelayan PA Amang Padita R. Silaban STH. Onom, pilihan tuulaon hatopan HKBP. Di hari Minggu 27 Juni 2021 nanengro, papungu pilihan tujolo duhita, ima haperluan pelayanan manang ulaon hatopan HKBP. Pitu, Parguru Malua. Pinangido tusude Parguru Malua asa hadir lau mengikuti pembelajaran secara tatap muka di hari Sabtu 26 Juni 2021 mulai pukul 15 WIB sahat pukul 10 WIB maringanan di Garejaon. Walu soso-soso manang himbauan dalam rangka mencegah, mengendalikan, dan memutuskan rantai penyebaran COVID-19 yang pada saat ini mengalami lonjakan yang tinggi, apalagi dengan adanya virus varian yang sangat mudah dan cepat menular, maka dihimbau kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu agar mematuhi prokes yang ada, yaitu gerakan 5M. Pertama, memakai masker. Kedua, mencuci tangan. Ketiga, menjaga jarak. Keempat, menjauhi kerumunan. Kelima, membatasi mobilisasi dan interaksi. Dan khusus bagi jemaat yang beribadah di gereja, ada beberapa hal yang harus dipatuhi demi kenyamanan beribadah, yaitu pertama, jemaat wajib memakai masker selama ibadah berlangsung. 2. Sebelum masuk gereja, jemaat wajib mencuci tangan. 3. Sebelum masuk gereja, jemaat akan diukur suhu tubuhnya dengan termogan dan diwajibkan memakai hand sanitizer yang telah disediakan gereja. 4. Jemaat masuk melalui pintu utama di depan dan keluar dari pintu samping kanan dan kiri gereja. 5. Persembahan pertama, kedua, ketiga, dan keempat diberikan sekaligus diantar ke depan altar setelah selesai khotbah atau jamita. 6. Bangku diatur menyesuaikan secara social distancing dan telah diatur oleh Parhalado. 7. Jemaat diminta tidak berbicara selama berada di gereja. 8. Jemaat diminta mengisi bangku paling depan terlebih dahulu. 9. Bagi jemaat yang sakit demam, batuk dan pilek, dan sakit pernapasan tidak diperkenankan mengikuti ibadah di gereja. Bagi jemaat lansia atau usia 65 tahun ke atas dan anak-anak sekolah minggu dianjurkan beribadah di rumah saja.
11. Setelah selesai ibadah, jemaat dianjurkan agar segera pulang ke rumah masing-masing. Demikianlah himbauan ini disampaikan agar kiranya jemaat HKBP Pondok Bambu mematuhinya. Tuhan Yesus menjaga, memelihara, dan menguatkan kita untuk melalui masa-masa pandemi COVID-19 ini. Siap, par hepengon. Pelian tuhuria 10 juta 125.000. Pelian tu pusat 1.437.000. Pelian tu DSH 2.040.000. Pungu sude 15.471.000. Songonima titing di bagasan, songonima titing di huriata di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu tuhat tama sude pakkobasion dohot peleani. Baen sangap dohot puji-pujian di goar ni tuhatta. Marende hita sian buku ende nomor 710 onong. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhattai.
hita na marsaur di bagas joroni tu hatta di minggu ta sadarion. Suang songonima nang di amang inang nami haha anggi na pinaribot namar minggu beribadah hita sian ganup tongani bagasta horas madi hita saluhukna taparadima amanginang bibelta tabukama turpuk jamita di hita di minggu ta sadarion si tangi honotta dohot si hangulu honon ima sian 2 Korin biddu onom 2 Korin biddu onom mamuk kamai sian ayat sada tol hasmai tu ayat 10. Songonon ma didok di sia manginang hujahama di tongat-tongatta jalata pai hutihut ma. Tiruan do parangini aposteli na mangapoi do hami akka dongan pangula asa unang magopo pajalo omuna di asini rohani di bata. Ai didok-dok ditiki parasiat doho hutangihon jala di ari haluau doho urupi nuaing ma tongon tiki parasian nuaing ma ari haluau ni dang mangalehon partuk Tuhan hami di agia AHP asa unang hasurahan tohonan nami dina saluhut hupatuduhon hami diri nami songon akka naposoni di bata di bagasan habengeton gudang di bagasan akka haporsuhon hasusaan dohot hagugutan dina hona pukul dina tarhurung di bagasan haguturon di halujaun di makar nimatan di parpuasaon di bagasan hatomanon, di bagasan parbinotoan, labbas niroha dohot habasaron, di bagasan toddi parbadia, di bagasan holong niroha naso marpangasi, di bagasan hata hasitongan, di bagasan hagugoon ni dibata, marhite-hite senjata hatigoran, di siamun dohot habirang mamulus sian hasangapod dohot haleaon sian berita naroa dohot berita nadenggan songon akka na mangaliluhon HP parsittong do songon akka naso tinadda HP na tinadda do songon nanaing mate HP na mangulu songon akka na binunu alay dada na mate songon akka na marsak alay totong do parroha nalas songon akka na pugus alay torop do di pamora songon naso paradongan HP saluhu do digonggong ima sahat ni turpuki amanginang di damang dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tuhattai tongom matutu topik ni minggutta di bagasan sadarion pakkubasion nago holong adong ma opat hal amanginang nabuy taida si hanguluhonotta sian turpuk jamita nasaha tuhita ditikyon hobbar tu topik ni minggu tai na parjulo may didok Apostel Paulus
marsiurupan, dapat bekerja sama antara yang satu dengan yang lain. Marsiurupan. Bahkan menjadi mitra kerja. Di tongos Apostel Paulus surat na padua honon tu huria Korin. Laho mangurupi huriai. Ala takas taboto amanginang molo surat sada Korin dipasahat tuhalak Korin hati hai asa boy na sida mardame asa akka perbulat-bulatan na masa di tonga-tonga ni parnguluan na sida dihilangkan. Mardame mak dangadong be kelompok-kelompok. Dangadong be kelompok ni si Paulus, dangadong be kelompok ni si Apollos dotlan akana asing. Alai di surat na padua honon amanginang lam di patanak Apostel Paulus ma hatana asa kehidupan orang-orang Kristen Korin, boy nasida marsiurupan, boy nasida bekerja sama dan menjadi mitra kerja. Diurupi Apostel Paulus nasida asa takas amanginang, asa takas manada asini roha ni Tuhan Yesus, asini roha ni debata. Diurupi Apostel Paulus nasida asahot marha porseaon. Diurupi Apostel Paulus nasida asa marha taridaan. Haporseaon nasida di parngoluan si Ganupari. Lapatan namanginang ikon tadi jala tada halak Korin sian akka nasoporsea di Yesus Kristus dope. Di dok Apostel Paulus di ayat 14a diturpuk tahun amanginang. Di dok ibana unang saauga hamu dohot akka nasoporsea. Unang saauga. Jadi harus ada identitas, jati diri yang jelas di ruas ni huria Korin naung porsea, naung majalo asini rohani di bata. Bahkan mereka dikatakan tadi harus mampu menghilangkan perbedaan-perbedaan, perbulat-bulatan, kelompok-kelompok. Alani amanginang dalam paposor rohani halak Kristen na di Korin di pajojor Apostel Paulus do songo dia parsitutuon nasida. Parsitutuon nasida lapatan na parsitutuon ni Apostel Paulus rapdoh akadongan na perbarita nauli mabaritahon asini rohani debata tutonga-tonga ni parnguluan nasida. Marsihohot dituhani
Jala pataridahon tiruan nadinggan. Dia makamang do taminang. Idok nakinon ikon gabi tiruan manasida di hapor siaon. Ikon gabi tiruan manasida di haringgason. Ikon gabi tiruan manasida teladan di Pangalaho. Dan yang keempat, mereka jemaat Kristen Korintus harus menjadi teladan tiruan dalam sikap kesabaran. Habengeton ni roha. Di Haporsiaon, di Haringgason, di Pangalaho, dohot di Habengeton ni roha. Ima amanginang naboy taida parjolo siat turpu tahun khobar tu topik ni minggu tai pakkubasion nago holong marsiurupan kita dapat menjalin kerjasama dengan yang lain, bahkan kita menjadi mitra kerja. Napaduahon amanginang dilo Apostel Paulus pakkubasion nago holongi masyapoan. Apa itu masyapoan? Saling menasehati. Jadi dungboy nakinon bekerja sama. Totuna saya dong do akka pangalahon na hurang lubi. Di tonga-tonga ni parsaurani nga manginang. Di som manakinon asa na bekerja samai totong na sida masyapoan. Saling menasehati. Diapoi, dinasehati Apostel Paulus do huriai bahwa mereka telah menerima kasih karunia Allah. Nunga di jalo halak Korin asini rohani debata. Diapoi Apostel Paulus nasida asa marsio nasida mangihutot Tuhani. Kenapa demikian? Alanunga di padame debata dirina. Dohot dirini halak Korintus. Jadi manginang hita dongan saha porsiaon diodolhon Apostel Paulus dodison ya taringot tutiki parasian imana kinon takas didokko di ayat 2 ya manginang ai do ditiki parasian doho hutangihon jala di ari haluau doho urupi nuaing matongot tiki parasian nuaing maari haluaun. Na ikon jakonon, na ikon jaloon nasida do takas, jala parhaseang nasida, tiki na pinasahat ni debata. Jalalas ido manginang didok Apostel Paulus tu huria Kolosse ya di Kolosse bidu 4 ayat 5b ido ibana parhasyang hamu matiki ya parhasya kamu matiki bakal didok muse tu huria Tesalonik parhasya kamu matiki aitiki hasusa adunwaing. Ya, amanginang
tiki hasa adun waing. Dua ribu tahun yang lalu diucapkan oleh Rasul Paulus. Ternyata amanginang sangat relevan dengan situasi dan kondisi kita saat ini. Tiki hasusa ado nuaing. Alani i parhasia kamu mah tiki. Ai amanginang juk do hitam madok rupani tarengok tu partikianon. Manangad diga majoloy. Kan seperti itu. Manangad diga majoloy. Hadua mai. Bahkan ngamereng di mai. Jadi di patuduhon akapaduhanon tu rupani na memang kita tidak menghargai waktu. Dan tapar haseyang tiki na pinasahat ni di batatu hita. Kenapa demikian amanginang? Aidang hita jolma na puna tiki. Betul ya? Dak kita jolma na puna tiki. Si lehon-lehon ni debata natung macai argadoi tu hita. Itu benar didok penamanginang di buku deta nomor 752. Nungatiki parasian terusan. Ya, rajo hitam yang dehon nungatiki parasian sotung jolo salkui satu ya. Nungatiki parasian sotung jolo salpui. Amin amang? Inang? Iya. Jadi mari kita pergunakan dengan baik waktu tiki na pinasaat ni di batatu hita. Ay di tiki ido hita boy mangului mangulahon lomon ni rohani di bata. Apo-apo nasihat sudah terang. Itu kan amang? Songon padohan ni halak bataki amanginang. Tinapul bulung si hupi pinarsaong bulung siala. Unang ho sumol sol dipudi dada si paingot suada. Jadi amanginang pemanakinon bagian napa dua honi masyapoan saling menasehati. Ya, saling menasehati. Bahkan tentang waktu pun kita sangat perlu menasehati saudara-saudara kita agar mereka mempergunakan waktu dengan baik. Sotung sangat salpu tiki parasian na pinasahat ni di batatu hita. Ima bagian napa duahon, bagian napa tuluhon amanginang. Didok Apostel Paulus ya pakkubasion nago holongi unang tabain ngulut taon dirit taon gabe partuk Tuhan. Unang tabain dirit taon ngulut taon pangalahota gabe partuk Tuhan. Unang gabe partuk Tuhan. Ya. Jadi molo unang gabe partuk Tuhan itu berarti hidup kita harus menjadi teladan, tiruan.
Sian mamukka tarjau apostol Paulus sa tu ujung ninguluna. Tungso tarhatahon godang ni hinahacit. Dohot hinapait ni sitawonon tunguluna. Adong sahid na sumalum. Ya. Sampai martangi yang ibana tuluhali. Tude bata. Asa di pamalum de bata. Sahid na dong di pamatang na. Tetapi Tuhan tidak menyembuhkan dia. Saya mak mergugu maho. Cukuplah kasih setiaku kepadamu. Aidi hagaleo do adong haguguun. Ya. Adong sahid na sumalum. Mengadopi ragam ni parmaraan. Karam kapal dan terdampar, dibenci dan dimusuhi banyak orang, dan berkali-kali, berulang kali dia harus masuk penjara. Sude parsorion dohot si taunoni, boy di bolus apostol Paulus, di bagasan lasni roha, dohot keteguhan iman. Jala bersaksi dan Rasul Paulus mengaku bahwa segala perkara dapat kutanggung di dalam dia. Di dalam dia maksudnya adalah di dalam Yesus Kristus yang memberi kekuatan kepadaku. Saluhut nado tarpatu paau marhite-hite ibana na marguguhon au. Jadi di patuduhon kesaksian do amanginang bahwa memang molosian hadiriot tado, ya molosian hadiriot tado, kita tidak akan mampu melakukan aktivitas kita, pekerjaan kita, program-program kita. Alai ternyata molonung ngamardongat debata saluhut nado tarpatu paau marhite-hite ibana na margugihonau. Amin. Amin. Filipi 4 ayat 10. Laos molo taingot oddo dipakai Evander Holyfield na jului. Didikin na martiju ibana, jala monang do ibana. Segala sesuatu dapat kutanggung ina ibana. Amanginang. Idu bene dokon ibana. Dang mangaleho partuktukan hami di agia AHP. Ya. Asa unang hasurahan tohonan nami. Songon sahalak perbarita nauli apostol Paulus. Dan juga seorang pengikut Kristus. Na somabahen partuk Tuhan ibana tuak kadonganna. Songon perbarita nauli. Unang hasurahan tohonan nami. Ya, unang hasurahan tohonan nami. Tohonan sebagai pemberita Injil dijaga oleh Rasul Paulus. Dan sebagai Kristen dia juga menjaga hal itu melalui perilakunya. Songon parhaladu dijaga apostol Paulus do tohonan hapar halado onna. Songon sahala Kristen radut jamot
mangargahon parange nadinggan. Jadi amanginang hita dongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai nunga songon dia hita tutu songon halak Kristen di ngulutta jala nunga songon dia hita amanginang parhalado mangargahon mangulahon tohonatai. Didok Apostel Paulus di sada Tesalonik, boita buka kamang dutaminang bibil tayo. Di sada Tesalonik biddu 2 ayat 5 1 ayat 7 ido ibana. Om manakinon asa unang gabi partuk Tuhan. Boita buka kamang dutaminang di sada Tesalonik biddu 2 ayat 5 dohot 1 ayat 7 ido ibana songonon. Ai di boto hamudo dangdung hami marhata lemes-lemes. Dangdung hami marbisuk-bisuk membuat arta. Debatado si tindangi disi. Ido ibana usia di ayat onom. Dang majalahi sangap hami sia jolma. Manang siak kamu. Manang sian akana asing pe. Atik pe tarbahek kami donian marhat tongamon ala apostel ni Kristus sami. Alai basar dohami di tonga-tongamuna nasongon ina-ina na pauli uli gelengna. Dang marhata lemes-lemes. Dang mga luluy hasangapon. Dang mga hut arta tu diri. Amanginang hitadongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Unang gabi partuk Tuhan. Jadikan hidupmu menjadi teladan. Manang tiruan. Di mana ngisepe. Jalan aparpu dia manginang di dokter pukod do tuhita. Bagian napau patton. Marhabengeton di hapor suhon. Marhabengeton di hapor suhon. Gok parukilon dohot hapaetor do nguluni Apostel Paulus. Hapor suhon, hasusaan, hagugutan, pukulan, hurungan, halujaon, kurang modum. Di ayat 4 doh ayat 5. Ya. Jalaboy doon masa tungulut tak kamang dotaminang. Terlumubiak kadamang dainang hita perhalado. Jadi pertanyaan bagi kita sekarang adalah sikap diri yang bagaimana? Sikap diri yang bagaimana yang ada pada diri Rasul Paulus. Hadirion nasongod dia do na adong di Apostel Paulus. Ubay na boy bana marhabengeton di saluhut. Tayo naman amanginang di ayat onom satu ayat 10. Ya. Ale di ayat onom marupani nagabi sikap. Na parjolo idok di bagasan hatomanon. Ya, hatomanon, penguasaan diri. Di bagasan penguasaan diri do Apostel Paulus. Di bagasan parbinotoan, pengetahuan yang daripada Tuhan.
Di bagasan labas ni roha. Kesabaran na manginang. Ya, kesabaran. Napapaton di bagasat tod di parbadia. Artinya apa? Dia mengakui bahwa tuntunan roh Tuhan senantiasa bekerja di dalam dirinya. Napalimahon ni dokon Yuana. Di bagasan holong ni roha naso marpangasi. Dia onom hidup ya manginang. Di bagasan holong ni roha naso marpangasi. Kasih yang tidak munafik, kasih yang tidak berpura-pura. Ragam do na mangarsahi dohot manosak mangela ngulu ni Apostol Paulus. Alay danggabe tarela ibana. Danggabe terpengaruh ibana. Danggabe terrimas. Danggabe mamurai. Danggabe mangulahon hajahaton ibana. Tu nama jahati ibana. Dan mangulahon hajahaton ibana kepada orang-orang yang membenci, yang memusuhi dia. Oma manginang lebas ni rohaon, ya lebas ni roha kesabaranon. Nekon memang benar-benar kita hidupi, ya kita hidupi. Lebas ni roha kesabaran benget. Hokdo holong ni roha di bagasan ngulu ni Apostol Paulus. Buasa songoni. Hadirin ni Apostol Paulus yang manginang. Rasul Paulus amanginang menjalani hidupnya. Menjalankan tugas panggilannya. Dan menghadapi semua suka dukanya. Rasul Paulus memiliki prinsip. Ada dong prinsip di ibana. Apa itu? Antara aku dengan Tuhan. Ima prinsip ninguluni ibana. Antara aku dengan Tuhan. Molonung dengan hubungan amanginang. Molonung dengan hubungan relasi kita dengan Tuhan. Sudah otomatis. Ya amanginang. Sudah otomatis. Hubungan dengan sesama kita pun juga akan baik. Odo. Buasa songoni. Ala memang. Dang maburai. Dang berbuat jahat. Apostol Paulus. Tuakana membenci. Tuakana marsugoni roha tu ibana. Alai. Di palabas ibana do. Rohana mengadupi saluhut. Rasul Paulus selalu mengarahkan pandangannya ke atas, yaitu kepada Kristus yang telah menang melawan dosa, maut dan kematian. Amanginang di bagasan pakkobasion nago holongi borhat Apostol Paulus, borhat mahita marhite sikap antara aku dengan Tuhan. Karena memang segala sesuatu yang kita perbuat dalam kehidupan kita, semua kita pertanggungjawabkan kepada Tuhan. Ketika Ayub menggugat kekuasaan Tuhan, ya, ketika Ayub menggugat kekuasaan Tuhan, Ayub menuduh bahwa Tuhan itu telah bertindak sewenang-wenang terhadap dirinya. Ternyata manginang, pemahaman kita akan kekuasaan Tuhan itu masih terlalu jauh. Ido namasa tunguluni si Job di turpu epistel tai. Sehingga Tuhan memberikan jawaban atas gugatan
yang dilakukan oleh Ayub. Dan pada akhirnya Ayub memang sadar, jika diperhadapkan dengan kuasa Tuhan, kita ini tidak ada apa-apanya, Manginang. Antara aku dengan Tuhan. Sianodo hita taruli digogu, dihiras ni roha, semangat, pangarajayo diri, asa unang tarujuk kita amanginang. Dang marungut-ungut, dang manarita, dang mamalos, hajahaton, dohot hajahaton, alay, daulahum ma, daluhon ma, hajahatoni, dohot ulaun nadenggan. Pakobasiyon nago holong, marsiurupan, masiapoan, hidup menjadi teladan unang gabi partuk Tuhan. Jala saya totong marbenget ni roha, tung manangaha penamasa di tonga-tonga ni paranguluota, tung manangaha penamasa sian akka dongan nahumaliak kita. Amin. Martangya kita. Pasu-pasu matuhan hatam, nakutangihok kami di tonga-tonga ni parmingguan nami. Di minggu patuluhon dung trini tason. Sayhoma na manuturi, na mangalehon gugu dohot pangat tusiyot tuhami Tuhan. Asa tung tanak hatami di roha di pikiran di ngulu nami. Jalamar gugu hami tutu mangulahon hatam. Nagabe puji-pujian di kuarmu. Las ni roha pasu-pasu tungulu nami. Ala asini roham dohot dengan di basam. Na setotong di pasahat to tungulu nami. Hami ruas ni huriam Tuhan. Dohot parhaladum hakabipi podok bambuan. Tungso adong do nabuy terpangasahok kami. Soholan asi dohot holong ni roham. Tungso adong do nabuy tarulahok kami. Moloso marhite hagugoon. Moloso marhite paddonganion dohot pangaramotiommu di ngulu nami. Margugo mahami tutu Tuhan. Makkubasiho. Makkubasihuriam. Marhite holong na siyakwe. Setotong mahami bui marsi urupan bekerja sama. Setotong mahami Tuhan bui masih apuan saling menasehati. Tanpa ada sakit hati. Jala totong matuhan ngulu namion. Ngulu nagabilas ni roha. Ngulu nagabi tiruan. Tuakka nahumaliak kami. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni huriam. Di tonga-tonga ni masyarakat. Nang tung manang nadi dia pehami Tuhan. Maringanan dohot marulaon. Jala setotong Tuhan. Di bagasan na marhabengeton ni roha ngulu nami. Tung manangahape Tuhan na masa di tonga-tonga ni paranguluan nami. Tung manangahape Tuhan naro sian akka na humaliak kami. Mulai hati madiho Tuhan. Pasu-pasu jala pargugoy mahami. Asa marparbui nulu nadenggan hatami di ngulu nami. Pasu-pasu nang akka ruas ni huriam. Pasu-pasu nang akka parhaladom. Dongani ramoti jala pargugoy hami saluhu na Tuhan. Tuhan jauh pada bata. Laus subuh kami ditangiang nami. Inang nami. Inang nyonya sintua simorangkir. Inang boru hobbing.
inang nami, inang nyonya Sintua M. Hutagaul, inang buru silalahi. Dia kapartikian nasal pui Tuhan, menjalani katerisasi inang nami, inang buru si hoping. Uli denggado Tuhan saluhu na ka proses pangubationi. Jala posdorohanami Tuhan, nang diagnosa na asing pe nang pinatupan na sida. Setotong matuhan lehon gugu, lehon hamamalum. Jala setotong lehon hatawon nang las ni roha. Asa margugu inang nami, rapdot amang nami nang salhut akka pinopar na sida. Lahu madalani ari-ari ni ngulu na pinasahatmu. Nang di inang nami, inang nyonya Sintua M. Hutagaul buru silalahi, natongot Tuhan isolasi mandiri di tongan di bagas nasida. Tuhan, homa mamasu-masu saluhu na akka proses pengobatan na pinatupan ni akka dokter, perawat, para medis. Pasu-pasomu Tuhan obat, pasu-pasomu naksi panganon, lehonommu Tuhan imun yang kuat kepada inang kami, inang buru silalahi ini. Berkati Tuhan seluruh poparannya. Aliyama nami na di Banua Gicang, la subuh kami, akka amang nami, inang nami, akka haanggi iboto nami nang akka yanakon nami. Natongot Tuhan berulang tahun di Ari Sadarion 20 Juni saat tu 26 Juli nanengro tu koma Tuhan na mga lehon gugu ng hahipason umur na gajang di ruas ni Huriam torop na sida Tuhan 23 halak. Manotong maho Tuhan mga ramoti matdongani mamasu-masu pamatang nakpartod diyon na sida. Jala pasu-pasom mo Tuhan akka ulaon, lehonom mo bisuk ng akka hapistaran. Jala sa totong Tuhan paingot na sida, madok mauliate mamuji pasangap kuharmu na badiyay. Bahwa segala sesuatu yang ada di dalam kehidupan kami, semua adalah berkat dan anugerah Tuhan. Nang dibagas sa sadaryope Tuhan, hupasa tami mangulu nami tuho, asa say homa na madongani mga ramoti hami, nang hami parhaladom na marhubas di minggu sadaryon. Akka amang nami inang nami parhaladomi, suang soni Tuhan nang akka dongan nami multimedia ni Huriam. Setotong matuhan, pargugoy hami, pahipas, lehon semangat, asa say margugo hami Tuhan, lahu mangula akka si ulaon di tonga-tonga ni pakubasyon nami. Jala asa gabi pasu-pasu Tuhan, ngulu nami, marhubas sami di bagasan holong nasyakko. Marsangap marmulia maho Tuhan, di bagasan Kristus Yesus si hokop si paluhami martangyak kami tuho. Amin. Amang inang tauduti ibadata mareddehita sian buku ede nomor 730 mamuka sian ayat sada laos disoma tapasahat piliata 7. Sungguh
Sai patau mandiriku ale Tuhan, Papa taroni na ulimi Tuhan, suruh madon ini saur turu hati. Tatangnya komapiliata martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gicang kodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa uli bahasa na mau liutus kupasahat tami masian na lilihom mi tuhami pilihan nami tuho say jalo magabi uap na husus di colong pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite toddim asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hamadok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Sadame jauh kamu mapasu-pasu siat hatta di bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim amin. Di damang dainang na hinaholongan narap marsaro hita di bagas coron itu hatta di minggu tasadarion suang songonima nang di damang dainang haha anggin na pinaribot na ibadah marminggu hita sian kadup tongan di bagasta parhorasa ma siak kami horas ma dihita saluhutna.
sempurna tetap ku terima darimu, bukan karena